Bong wak nari gabingjak asolai tonglaikhe. Oma, iko khibijaknai mangsla ha. Ato koto koto mankhe. Oh. Himde. Ni bamdi. Babai khe mansok hai maya tongmai boro. Iko. Phung kaham jotono no, bwswk tabuk no bisna rok tamo rw bai drop amsan tini phung asisi thui tongmani soso pai athok khosonani himthok basari basari hinwi kwda tima basa khata. Iko ang bed cover change khai bai drop yang phaising, yang phaising hwnkhe bai bed cover change khai tong. Ayang bisna tisa jaya ko, yang ni bisna change khai rwkha na. Moi song, mua song ta tini jal sona naio, hwnkhe ah jaga athuk chana bwswng hwnwi miya samani ang. Hwnkhe abono athuk tho, athuk khasai dai so, hwnkhe mam bai thangna nai tongo, tabuk athuk khasai nani hwnwi. Thangana. Nwng thebwi rwbai si do. Bai koto songbo phaijak, mane mami bai bai koto phaimani miya sarigo, hwnkhe mami khe thang paikha tini phungo thaisingo no. Tei ama bo miya Agartala thangjak, kwkwi bai thangkha ta mami ama no naina thang kwkwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng moi song para phaising thangnai sini para bai iko kheto nar phaising bong para, para alka alka ta topon gana gana no yang kheto nar phaising ta borong khe moi songni. Mai bai moi hwnkhe nok kwrwi haba thangjak mai ranani bagwi. Ama bo phai sokpaiyan tesa tong hwnkhe phungo no. Phung swkang no kwkwi bai phainai tei bo. Kam nang hwnwi miya thangmani Agartala o bo. Ani balting rok. Am bai thangnai. Pa satung mar. Mai bun tong bai kha. Mai silsa jang mang yang khe. Obro rai si mang kha ta na, mama. Yang sa chemo. Sokpaikhe moi song rwswng. O bong wak nari gabingjak asolai tonglaikhe. Chitra, Chitra po wak ni mung. O mwkhang se marwng mane omo. E Chitra. Mwkhang rok khlaijak. Solai tongkha laha. Ani mwkhang se tamjani phung aithang khe allergy wngwi yang hala mokol gana gana allergy wng tongkha. Iko yago amtwi o soi tong laikhe takhum kwbangma bong rok. Yang tani phina da taisa. Solai tong oro. Yang khe naising rinai. Lailon pi? Lailon pi ka. Ani bung dabo. Lailon pi. Turi athuk sajan dari phapat. De phai gana. Mwsa pai di aro hai. Tubi de phai ga mua nwng athuk saijangai. Yang turi. Sero hori. Oh. Om jotono agura. Jotono ya. Ikla ha agura mase. Thas thas. Itu pheko. Taki bida ya. Babai hiliko. Apa ji? Payang. Oh, bar sudah makin ah. Oma, iko khibijaknai mangsla ha. Kore. Ang phiyok laio. Kathuk. Ni athuk kotor kotor mankhe. Kal phele ke. Sebe kor ke. Sai phikana oro. Ukhlai diba. Ukhlai diba. Tiri balting. Ui, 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 tamo bo mirik tong su. Wngkha ta. O balting masa kasu dari gida. Iko hi. Ama? Hi, ukhlai pona khibiwi rohori po. Iko mua balting. Athuk. Athuk magana khana. Muchus maliya. Ongkha tang hai mua narwngai. Mama thangka yango ak kwlwkjago bo thaisingo tola thaising khosom thangka tola thaising kwlai thangjagmani bwrwi sawi mankha tola kwlwk thangya. Balting chikon kwla ha. Ikan ton. Amkhe mua sung nang nai. Amkhe tam am mama. Mua ano mui rohor do bo. Mui ma rohor nai ano sengya. Tam mui rohor ni de bo mui slang di. Hai bo naro sina kung ke. Chabon tukui tong laikha. Oh. 1.5 KG. 1 KG 300. Abo. 1 KG. Salsa hajira. Salsa hajira. Ini to salning hajira kan. 300 rok na. 150 gram bap. 1 KG. 1 KG 350. Oh. Takhum achai thangbai khe ses. 12, 7.5, 4.5. Muitu tongle. Omo khe mua sungni malik rokni omo khe paimani mami. Obo khe sung twlang apo. Omo khe gura. Khangrai masa tongo oro. Slam tam thangsinai. Ei, takhum rok chai bai ja thok aro. Mwkhang bara ma la lok lai jak khai. Chitra, ei Chitra. O ma, Chitra mano ba. Switch da? Bor sung kham bong twi sisho. Athuk gura sugana chwng. Priya dasung tor. Toro. Nge tangwi phiyo gesa. Baksa phiyo bo nge. Khai gesa. E Leo. Leo. Naithotok tongkha nari bo kotorma. Thang aswng. Tongdi nwng oro pungwi hinya. Sarogwi bag khaidi ta hwnwi se thangani. Kasini a. Tamni maira se borok bo kisisa. Himde. Thangkha swng. Iya swng mai. Papa thon naithok wng tong. Maira jagya kuba. Maira bai pai bo. Naithok wng tong. Mun bai khe yang ni mairok khe. Tei kisa wngkha raima khna bo. Oh, lotus ma mai na kiri. Yang kre. Pailaikha, ang khe tabuk agura sani bai mui sokma po. O, baji soklai tonglaikha. Diwali ni. Baji pairwna hinma phaio. Ta do phaina na. Baji pai. Busuk no baji pairwna phaio. Ma phaiju jaka ta no baji san hoi tong tini phung ai khe nana baji pai phaidi na. Tha athuk sai legi na chwng bai. Bai mui song tong. Oro wngya twi nango abo. Mama song tini borokni musuk bagi rohormani tini rwphaijak bwsa gwnang. Twi khana thanga mama musuk. Ha? Amo agula se, abo agura oston. Samna. E thangka soi tongya de. Tin bar de bwjan round rwkha hwnkhe. Nwng to haigana ba musuk ang pura ang rigiya na. Ai, ai, dega. Kiru ang khaija ngane. Soton to hai. Ma, khaipo bo. Kharbai di, khaipo. E, khaipo. Thanei. Than, thane. Ang abono rigiya na. Bwsano. Phaida, phaida bwsa. Hey, hari, hari. Ya, chikon sa. Bathroom sukuna bo. Musu bagi rimani. Chaita bwsa hai wngkhana. Balu kata rimani. Tamo khe tei rwliya hwn borok. Hwnkhe borok phiyok rwphaikha ta. Hande, hinde. Ma naithok man naila bo hima se. Yang si, yang, yang. Yang, oro se bathar tong kola ha. Ha. Aing ya. Ang tala huijak tong phaio. Ti thangya. Tam buai kakai jat sobo. Buai loi loi himya. Himde. Ni bamdi. Bam tlang thango. Ang bol khok tong na ta. Moja kwthang omo khe ta. Ang phunuk khe bono. Hai ni aman do. Tamo khe kwthang rok thesa. Om thani kwsa ta. Motom shooting kha. Agura sere bai gana. Amkhe athuk simi. Amkhe puthi gura. Thangnai mas tong oro. Ruji thane. Oro phai tong phaikha bo. Chana bagwi. O, ano no ridi. Ruji bujana tini, aro borok tongphai. Iko, chwng athuk aswk se mambo. Amkhe agura, saibi tongkho, bai saibi ako. Am fresh dere gwnang. Yang khe a serei sungwi tong. Serbi ako da? Teng chikon chikon wng thangma kisa. Yang bai mui sung tong. Moi phaikhe mai rawi. Iko kukma moi phaibu bo. Ma chana busung ang tabo ko chanani. Tong tu iko. Babai khe mansok ba hai maya da tongmai boro. Agi je chwrai phuru masa masa kukrok. Hai masa rok manta phuru bo. Tong khona je. Kwrwi kha. Iya ule chikon sa. Ha chikon bahan tong kho. Nung sai to. E tong khona. O hai khe ma subo. Thasula ha. E agi bwrwi rok bai o mai ranai kwrwi da. Iko si nok tola ni. Aphuru omtwi hai kheno o a mai ni tam jano sam hai kwrwi de ba. Aro hai khe subui rw phaijak ta. Ko subai kya sok gana tabo ang no. Kahama kahama. Iko. Iko. Sayana, ang kuk sokana. Ang pura saipiyan ta. Saipiya koya nang. Sai thongari. Kaisa. Hoko bare aka sokwi maya tongkha. Te bwtang kaisa tongkhi. Sokana no. Datin sakana. Mai mun khana le na bo aswk no. Sakwi kengke, tabuk gura gura. Yang bai buk ko khunju le phungo phungo am se kiri phu. Yakung yang rwjak tabuk nwng. Khunju saka phukjak nga phubo tabuk. Moi khe phugene. Yang mani khe tep sikiri o. Hwnkhe yang khe kirijak ta. Iko bo baina bo moi phugiro. Ani bo phukjak tongmani no. Ang lukung khibirka. Baini ko moi phugiri ya de bo baina bo. Bongno berai him pura. Bekereng. Diba kiring kiring phugiri hanya. Mona aina ra pa ya aina aina. Ma. Ya. Nukang te mo. Tongoi si. Tile kiri tipo. Tayang le phujai kana busung tipo. Kolom si ko sui nangya. Saya kubui ang. Tesa saka rimi ada ba. Ya kata sa kutuk ta. Maya tai. Ada kan atuk na bin. Tamo ni no. Kiri mani ma mani na tam je khunju rok bokhorok rok beri yam ki kiri mani singsa. Doctor ba. Abo benti phunganai. Kota. Tamo obo busuk kuri sa. O tamo phunganai si moyo bo. Suri. Suri sungno koi ko ba susi bai si phungjak bwla ha. Uklok khe? O ma, ang le nahi miye. Aya, aya. Papa kha. Aya, aya. Tari siring ka. Bahan, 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 bahan. Kisa sana ta. Bin naithogwi tong, chok chok. Bin ni chok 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 naithok tong. Sok thanai. Tongkadi te se tak phumang lak. Naithogwi tong chok chok. Ambai si phugo suri bai ko. Nale, thuji phai nale. Tambai phuksa moyo bo. Omo. Iko an yago, omo ba asagi ko krim bagwi no. Tis pabia. Bahan ukolok ni buku. Phele, phele, phele. Tam khainai tong ko hna. Biru. Naithok tong kha. Naithok tong kha kubui no. Naila no. Ngko gala. Khunju chok chok. Dati no hamo. Kola, kola bai. Iko naithok tong kha la bini. Sasuka. Turi, logo logo phuku phuku nani. Ang bini mwkhang se nahai maliya he da, kirimani yang kaino bokhorok betra berjak khai. Bwkhwnai khal de hini mami de run. Ye mami tuk sikiru. Bw kiri unjak ke. Ang ke hot tong tong ka. Phas phas ba ini ta.